Чӑваш автономийӗ никӗсленнӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫавра ҫула халалланӑ уявра пысӑк йышпа пухӑнасси иккӗленӳллӗ. Ӗҫ-пуҫа паянхи лару-тӑрӑва шута илсе йӗркелеме тивет. Ҫавах та халӑх мӑнаҫлӑхне, вӑй-халне, ҫирӗплӗхне кӑтартса паракан проектсем чылай пулӗҫ. Чӑваш наци музейӗ тӑван ҫӗрӗн мухтавлӑ ҫыннисемпе ҫӗнӗ мелпе паллашма йыхравлать. 100 ҫул, 100 ҫын. Шупашкар урамӗсем ҫывӑх вӑхӑтра паллӑ ҫынсене сӑнлакан илемлӗ картинӑсемпе пуянланӗҫ. Владислав Кондратьев ӳнерҫӗ Чӑваш наци музейӗпе пӗрле ҫак кӑсӑклӑ проекта пурнӑҫа кӗртес тесе тӗплӗн ӗҫлет. Тӗп хуламӑрӑн урамӗсемпе киленнӗ май кашни иртен-каян республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсемпе те паллашма пултарӗ. Ҫак картинӑсенчен эпир репродукцисем тӑватпӑр та. Ку вӗсем пӗтӗмпе пирӗн паллӑ ҫынсемпе ҫыхӑннӑ картинӑсем. Ҫавсене вара урамта, урамра вырнаҫнӑ ҫуртсем ҫине е картасем ҫине вырнаҫтаратпӑр. Кунта сӑрпа тунӑ картинӑсем те пулаҫҫӗ, графика та пулма пултарать. Ҫак паллӑ ҫынсен фотографийӗсем, вӗсем республика валли мӗнле ырӑ ӗҫсем, мӗнле паллӑ ӗҫсем туни ҫинчен каласа паракан информаци те пулать. Ку проект вӑл урамсене тухнӑ проект кӑна мар, эпир ку, ку куравӑн электронлӑ электронлӑ мелпе те туса интернет уҫлӑхне уҫӑмӗнче кӑтартасшӑн. Тата тӗрлӗ районсенче, тен, пирӗн республика тулашне те ҫак куҫса ҫӳрекен вариантне ярасшӑн. Картинӑсене кирлӗ формата куҫараҫҫӗ, ун хыҫҫӑн ятарлӑ техникӑпа пичетлеҫҫӗ. Ӑсчахсем, ертӳҫӗсем, ҫыравҫӑсемпе артистсем, спортсменсемпе вӗрентекенсем хӑйне евӗрлӗ куравра вӗсемпе ҫывӑхрах паллашма тата сумлӑ ӗҫӗсем пирки пӗлме пулать. Проектпа ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ырӑ пуҫару хула урамӗсене илемлетнипе пӗрлех Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗн ячӗсене халӑх асӗнче упрама та пулӑшӗ.